Дами и господа, този поздрав е специално направен за Стоян Машината и неговото семейство, специално за Стоян Машината Джамбаза, за най-добрия факултета за джамбаза. Стоян Машината, оригинално. Семейство от факултета поздрав керава за Стоян Машина, джамбази кај сина и баро андо факултети ромален ми фамилија мастарен тумаре мосте и симан буд бари фамилија капа барав тумен вали Джамбази, Стоян Машината, онај баро андо факултета. Ефтино леу, ефтино викнел, всичко сам постигнал, сам се издигнал. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Пешунен сува керава, наш тип е равен Стоян Машината. Аме синам думо думесте, одоле си баре легендарија Софија факултета. О Стоян Машината, о баре домо како Машината, о патрони, о тарикати, о зорало, о барвало, леле, о баро, а кале о саврете джанен, ме фамилија наши перавен намен. Душман, душман, те шонен, душман, душман, те пайро